Lu tahan, bodoh. Yang dicetak melalui permainan defense counter dari Semen Padang. Dan top skor sementara bagi tim Semen Padang di musim lalu, yaitu Kenneth, berhasil mencetak gol. Dan ini memang gaya permainan yang dilakukan oleh Semen Padang. Iya. Main defense counter dan akhirnya mereka dapat. Deh, baa tadi ko main Semen Padang, baa tadi kini ko ah. Lah kalah se tadi babak pertandingan pertama. Pertandingan babak. Pertandingan pertama lah kalah se ah. 3 minik main barulah. 3 minik main, main se lah. Kebobolan lah soal tadi. Palak. Grogi, Mbah, grogi. Palak. Bisa lo babak pertamo nak megang bola, nak ado shot on goal. Bara tadi 27, penguasaan bola 27 persen kalau ndak salah babak pertama. Babak pertamo, yo. Soalnya sih, kalau caliak main di akhir-akhir tadi sih, lah mulai apo, lah mulai malawan lah saketek main akhir-akhir. Pas awal-awal tadi. Manang saketek dari suaro Ganjar tu kuaso bola. 16 persen ya. Yo, baa yo. Di babak pertamo tu se lah jaleh kalah kualitas dari segala sisi gitu kan. Ndak ado pressing di tangah. Gol duo gol itu umpan dari sayap. Sisi kiri itu, ha. Kiri kanan, kiri paling bocor sih. Kiri kanan. Si Miftah kacau tadi. Inyo lah kapten tu, ah. Iyo. Yang paling banyak dikomentari dek kawan-kawan itu, yo. Iyo, sisi kiri di sosmed, sosmed Padang tu. Ah, coba, coba, coba. Awak liek komen-komen. Mbah, Mbah, ngobrol lah, awak liek komen. Rami banyak. Awak liek komen. 10 minit 500 komen. 10 minit langsung 1000 komen di grup ma awak liek ko, di IG ma awak liek. IG Semen, IG Semen. Padang, Padang. Yang, yang full time ado, ado. Alun ado dia. Yo, babak kaduo. Yang babak pertamo, babak pertamo. Yo, baa, 1300, baa ka cetak gol babak pertamo, bola ka muko tu ndak ado, baranti di tangah. Pegang bola paniang, bertahan paniang. Pemain asing bara, pemain asing? Pemain asing. Scott paliang, yo. Si botak tu, sia namo tu? Itu Scott, Scott Emulsion. Kok ado yang panjang, Bang? Hah? Apo tu? Wih, panjang leh. Yang terhormat. Pakai kepala. Baca panjang, Bang, panjang. Bacoan lah. Panjang, Bang. Bacoan, oh. Panjang, Bang. Wak bacoan deh. Yang terhormat Pak Andre Rosiade, pengurus Semen Padang FC, mambana wak Pak. Gantilah pelatih samo tim pelatih. Lapan pemain asing ko rancak sadonyo, tapi sayang pelatih ndak punyo taktik. Tim kami main Liga 1, tapi raso tarkam, Pak. Saran ambo, kalau sabalumnyo evaluasi 5 sampai 10 match, kini ndak paralu lai, Pak. Gantilah segera, Pak. Jan sampai rusak mental dan kualitas pemain, beko payah marubahnyo. Pelatih rancak tu, Pak. Pemain yang apak-apak bali ndak bisa main gaya tarkam doh, Pak. Orang tu biaso main ball possession. Sayang, apak-apak bali pemain rancak, tapi pelatih minim taktik, bahkan nggak layak melatih level Liga 1. Biarlah apak jua satu pemain asing, tapi balilah pelatih yang kaya taktik. Japuik Om Indra pulang kampuang. Kalau ndak, rekrutlah pelatih asing. Mambana ambo, Pak. Nah, talok mancaliak main Semen Padang FC mode ko. Ko caliak apak-apak nio tim kasayangan kito ko untuak jadi pangambira se. Ingek, Pak, orang kalau dah terbiaso main kacau, sulit untuk buat kemampuannyo bagus. Apak-apak harus buka mato, pelatih beserta tim ndak layak megang Liga 1. Tu komen itulah gitu. Nah, patang kan, soalnya awak lah ado video tu kan, apo latar belakang Nah, yang video pertamo. Pilihannyo HS lah. Mungkin insya Allah hari Jumaik lah tayang mah video ko. Tapi ado batua tu mah dari segi, dari komentar yang tadi dibaco tu. Kalau alah, apo, alah mental tu pemain tu beko kanai, payah naiak. Bukan payah, payah, lamo naiaknyo beko. Jadi dari babak pertamo se memang kalah segala lini, segala bidang. Beda kualitasnyo. Oh, kalau awak caliak kan kini lagi apa namo kan, lagi tren strategi build up. Nah, lihat tadi pun kayak Borneo kan lah mainnya build up dari bawah itu. Kok masih jo gaya-gaya apa, gaya-gaya apa? Long ball, long ball. Kick and rush. Kick and rush Ligina, zaman-zaman Ligina kayak gitu mainnya. Kick and rush, sipak lari, sipak lari. Banceh. Tadi sasamo tu. Tahu tu dong. Macam mana? Tahu apa? Pernah kalah tadi. Tahu dia. Build up, ko saya tak tantu ah, build up tu. Build up ko barang dari lua, ko tak? Build up ko main dari kiper. Tapi yang positif tadi itu si Scott tu ah. Iya. Beda kurikulum itu. Kurikulum SSB, SSB Inggris. Lua samo SSB Indonesia ko beda. Ya, itu cuman masih ado lah kelemahan Scott tu dalam sisi bertahan, defense-nyo gitu. Dan ndak dapek kawan lo untuk Kalau menurut awak sih tandem, Bang. Tandem yang sepadan. Tandem. Tadi Dybala lah. Ndak, si Rian, Ricky Ariansah. Iya. Nah, itu ndak taidiang dek Rian tu. Heeh, jadi kayaknyo kayak duo tugas gitu yang nyo tangguang. Alah nyerang, bertahan yo lo gitu. Tapi masuak Rosad lah mulai lamak bola-bola dapek kan. Iya, iya. Mungkin bisa dicubo Rosad. Nah, cek lai, si Kenneth ko kalau sorang agak Agak gamang ya. Agak gamang tadi nampak. Bukan, pas babak duo dah. Iya, samo si Ward. Babak pertamo tu bola tu bana ado di muko. Support ado. Kan sampai minik 68 baru Semen Padang dapek duo kesempatan. Kesempatan di muko gawang. Lah 69 minik lah. Iqbal lah ya. Alun mungkin lah. Lah cocok pelatih mungkin eh. Ya, padahal posisi Madon tu posisi Iqbal, nah. Yang assist tadi, salah satu. Apo namonyo istilah gelandang yang model Iqbal? Bang, itu kan kayak Kante, nak, Bang, ah. Iqbal ko wing. Oh, nyo wing, bukan gelandang. Lebih main ke wing. Baul. Apo tu? Panjang catatan, Baul. Ndak ado doh. Pemain-pemain sajo. Lah, Rio kurang support. Weh, jangan. Iyo, baco ko, baco ko. Awak nak lo, awak penikmat lah ya. Iya. Kan, itu cara awak menikmati. Iya, iya. Andri Susilo, Andri Susilo, saya nonton tu dah catatan. Iya. Nanti awak cocok jadi pelatih ko. Ganti Andri Susilo. Kok kalau yang dari catatan awak tadi, kalau yang si Vargas kayaknyo lah, iya, lumayan lah kalau untuk di pertahanan tadi ya kan. Tapi secara keseluruhan kayaknyo dari apa, kombinasi samo koordinasi antar pemain tu alun terjalin lah doh. Oh, iya, pemain baru. Heeh, chemistry, chemistry. Ini pemain baru ampek-ampek lah. Iyo. Atau, ya itulah kalau dari awak kayak itu sih. Kurang chemistry-nyo alun. Kalau dari skill mungkin lai oke lah. Kayak Scott tadi kan, si Rio tadi lumayannyo, cuman mungkin kurang support dari wingback-nyo, kurang berani maju atau baa tadi jo. Pak Ambo harus perhatian tu, Pak Ambo, wah. Iyo. Kayak si Scott tadi lah diganti samo siapo? Babak kaduo Rosad ya, Bang? Rosad. Rosad. Lah agak lumayan lah lini tangah tadi, nak. Iya. Lini tangah, apo catatan awak tadi? Banyak tu, Mas, kena tandem. Si Firman tadi, ya mungkin pengalaman kurang lah. Pengalaman kurang, jam terbang, demam panggung. Tapi spiritnyo awak suko tu, Firman selalu suko awak spiritnyo, spiritnyo mantap. Star syndrome dah. Eh, jan. Jan, jan. Firman samo Miftah lah, cocok tu. Dybal. Ah, iyo, Dybal, kan catatan awak, Dybal samo si apo? Dybal masih si Scott tu tadi kayak terlalu samo-samo elegan ko baduo, ah. Ndak ado yang pekerja kerasnyo, harusnyo sia yang gelandang, cek lah yang pekerja keras tadi, yang babak utamo tu. Sia namo tu? Si Rian, tapi ndak bisa nutup. Tapi ndak terlalu efektif juo kan. Pas si Rosad masuk, Rosad ambiak, apo namo, job sebagai box to box midfielder kan, kalau Kamal kan tu. Nah, harusnyo bantuak itu. Jadi, sia namo je lah, si Scott ko bisa leluasa mangirim umpan kiri, kanan, muko gitu, mengatur ritme. Cuman iyo ke si Dybal tadi tu jauah sih dari itu kan. Ekspektasi. Ekspektasi. Pas masuk Stewart, mungkin bisa dari awal tu Stewart tu masuk, rasa Dybal kan. Dybal beko tahan dulu. Iyo. Babak kaduo ya. Siapo lawan apo lah? Lawan Bali. Lawan Bali. Awak itu tu? Tu ngeri tu lah. Iyo. Alek, Ul, banyak catatan, Ul. Ndak ado lah, itu sajo yang penting-pentingnyo. Alek ko. Jose Mourinho lah. Ndak. Tapi Kenneth keren tadi. Kenneth keren. Tu babak pertamo terlalu banyak bana crossing, crossing, crossing. Jadi striker sorang Kenneth-nyo. Kecuali lah baduo striker nak bawa crossing-crossing kan lah ado duo pilihan di muko apo tu. Stewart tu nak strike. Hah? Pas alumni Vic, Bang. Iya, main, main, main. Pas. Awak, buat apa awak sih? Ah, yang lain lah, ya. Yang penting ngomong. Apa leh, apa leh? Mari lah, dah. Tak ada. Ah, back, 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 back. Back. Back yang jadi perhatian mana tadi si Vargas ya? Vargas ya, Vargas. Kalau apa kiper tu? Lumayan lah. Nah, ada. Gol masuk. Kalau apa? Kalau TV? Kalau kiper tadi ndak, bukan kesalahan inyo. Ndak. Iya. Memang. Ya, baliak tadi kan secara keseluruhan kan koordinasi masih kurang lah kan. Ah, gol pertama lah kesalahan siapa? Gol pertama dari wing back. Wing back kiri lapeh, wing back kanan ndak antisipasi. Iya. Gol kaduo bantuak itu lo, wing back kanan lapeh, wing back kiri talambek turun. Wing back ko sayap. Ah. Iyo, back sayap. Back sayap. Back sayap. Sisi sebelah, sebelah chicken wing. Kanan kiri, ya. Wing tu sayap, back tu kembali. Jadi sayap kembali. Terus gol katigo tu paling lawak tu. 3 lawan 1 kan, Ul? Itu bukan kesalahan passing dari back ya? Iya, jadi back, passing back ko ka tangah, diputuih kan samo pamain tangahnyo Borneo. Diputuih. Karena gap antaro back samo tangah ko jauah bana. Diputuih langsung serang balik 3 lawan 1 tu ka dipangalai. Tu, balik, Ul. Lah. Ah, lai kesimpulan lah. Ah, kesimpulan, Ul. HS bah HS. Masih bisa. Masih bisa bertahan. Pendapat yang lain lalu, ijan kan awak bapikia. Tembak-tembak kan sempat bapikia lah. Yang lain dulu. Kalau awak mungkin dari babak pertamo tadi mungkin masih maraba-raba kan. Coach ko masih maraba-raba. Starting. Karena iko baru pertandingan pertamo raba-raba. Masih takajuik. Dan gagal. Nah, pas babak kaduo, lah nampak perubahan, pressing lah langsung, pressing tinggi langsung kan. Cuman yo pas kebobolan tu agak redup saketek. Ya, untuk pertandingan pertamo. Penyesuaian formasi agak masih kurang pas tadi babak pertama tu. Yo, mungkin itu salah satu, mungkin Dybal ditarik keluar ganti samo Stewart kan. Stewart bisa main di tangah atau pasang duo striker, Firman masih di kiri, Rio. Mungkin Rio pun kalau lah stagnan kayak tadi tu bisa dicubo si Ibal kan. Ibal kaki kida tu tah, main di kanan, pas mah inverted winger. Dah, tu saja. Tu. HS lo. Liek lah, nah. Lagi kesempatan dua pertandingan lain. Caliak lah. Kalau dari komentar-komentar urang banyak kan, tigo pertandingan, tigo pertandingan, gitu. Tinggal duo lai. Ya, secara awak yang urang awam di siko bisa menilai di mana kekurangan. Pelatih harusnya lebih bisa lah, ya kan? Iya. Ah, set. Ya, paling itu saya review pertandingan pertama ko. Semoga lawan Bali jangan kalah. Iyo, mungkin bisa diperbaiki lah menjelang ka Bali kan. Jangan sampai kalah lah. Nah, biko hati-hati di Bali jan pemain asing tu sampai lo main-main ka Kuta. Lagian, La Favela. Banyak perdana main di Indonesia lah, Bang. Iya, perdana main di Indonesia kan. Banyak Bali mah, cek kan. Iya. Biko banyak lo status kan ya. Story sampai titik-titik lah. Makan seblak lo di Bali. Iya, lagi di Kuta nih. Ya. Lah, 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 lah. Lah. Ayo. Nah, itu lah. Ndak ada pakai opening, ndak pakai gitu kan.